tabok tei sing mungsa political party no bisas khaimaliya o sing satok jakmani o sini bai bahna jikmo yak hai bai rung jakmani boni yok nai ke sing political party no support khai mungsa maya asagla ang silaha sing Tripura sa thima ro nai ke boro nai tabok thima na nai ke buna nai sini proshno omo simang nai sini thui tosa klai mani buskang phainai bobishot ko sini busa rok tok jakmani satok jakmani buthar jakmani rep khai jakmani mukti ro manai de je kbuisa sa u hani bangai samung khai tongnai rokno kaisa kok sar mungte kaisa kok samung borok sino guli kok manai borok sino jail ko damanai borok sino buthar manai apane borok je sini wan sok mani je sini ideology bono borok o dunia ni mungsa shokti mungsa power no bono sino thakmaya masa borok ano sage violence bulai toklai bai mungsa maya angpal maya tumama violence tumama bulai toklai nijini pha phunugui nijini shokti phunugui buini hago thangai buini nogo thangai bugui togui satogui oroni o ha maliku nok malik no bugui togui tongmani bosi violence ani nogo phaigi ano bugui togui tongphaimani o bono ka sogani thani thima rokhe romani thinaga nangkhana mani bo violence ya bono self defense hongo buike sagui tongo o lama hingke binas ngnai hi nung tamo kok sana musung age chini raja rani rok je Bangladesh by Pakistan East Pakistan tak to Bangladesh ng paya borok juddu nglai tongporo chini raja rok rani rok maya ngai borok na chini Tripura go ha bagui romani bainu tabo ase problem kotomang paige chini motive keno satogani ya keno bugani ya chudu sing chini self defense bangai sing ma khaige sing je age bugijak je bui ang Bangladesh ni phagi tak oro tong phaila hangke ule mo hain hahi tak sing bugi ma tongmani u sing je bugijak no sing tewa repeat khage je u mistake no sing tewa repeat khaifi malia sing te Bangladesh ni no sing te Tripura hago damalia boni bangsi sing khorang mati sage u kaso thani binas ngai ke ngai thui maro nai ke ronai thui naga nang ke nanai ke sagui tongo kolom baisi satok jakmano mo thakmana hi nung tamo sana musung u kolom u pis ni kok sagai ma bosuk neta phaikana ma bosuk thangkhana ma bosuk leaders phaikana ma bosuk thangkhana u pis u kok bai mungsa suk ma hande ang dali ma mani nugya kotak jora total independence nango u sini man thaino singno royangke sing khut chini pha bai khut chini thui bai sing bono segi nanai omo video je nai tongnai rokno jotono koimung sms khailai di nirok ni kaise sms singno kaise pha ronai ang tabo obisas tongo Tripura sarok tabok bu u hani bangai hingnai tongkho u hani bangai thui romanai tongkho u hani bangai thui namanai tongkho u hani bangai thimanai tongkho hi hambai acha kaise kok CA Supreme Court do case tolai tongo case by ngai phu kaise kok tabok mong tongo pirzak tongo o kemo si CA ni bangai sini bubagara bu Supreme Court do case ojak CA ni bangai sini patal kenya bu Supreme Court do case ojak Supreme Court do kaibase case kelai gei dulasa gei case burung file burung ung tonglisi Engke Supreme Court tabok bono 20 bosor u case no solve khaigani bangai u case ni number sok khaigani bangai 20 bosor tong somoy nake 20 bosor or tabokhai CA lagu ungjake wa buni borok wansaro ha phai tong paisnai engko 20 bosor pore sing justice mahi ta khani ba already wansak bangmang paine already sing satok jage spai phignai omode justice omode niyom omode kanun